Meic gayna ta mi tuang channel khou thuan riu e, Ravguangc ruina suaihiam gayna tiilou kan diu. Sei hei Mark chapter 4 khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina puanzing ta khem kanmei tuang pary ta aniu mata khat pa lana makumh cham zau kho. Kumna nang tuang panty khou tabui tabui tuang puanzing nang akhang bam nuh e, ariuna bam bam nuh e. Jisu Khrista ruina mi nungc tei puanzing khem kanmei kumcna, nang tuang puanzing, nang tuang panty khou ariu bammei puanzing kaguay ta kamei ruina khemlou ngam e. Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlouna, nang lungning daina, rigunmei khou tak makna tagutna bam bam o twna katiulou rey nimei tuang the. Mark chapter 4 tuang verse 35 khou kum hylou e. On that day, when evening had come, he said to them, "Let us go across to the other side." Mi nungc tei tingzin kaimei ganv khou, aniu Galilee tuang zeihbuk tei aniu kaanv pat di kho twna Jisu Khrista ruina kaziap nunc khou sa khwan e. Verse 1, 2 khou ta zauc kei de re tw thei, mi tuang Galilee tuang zeihlat khou tei kai lana, Ravguangc tuang gaychamv ta kamei meic nunc khou nchamlouna, dinclouna, latgiam azuh kamei salouna bam bam khwan e. Matthew chapter 8 khou, Luke chapter 8 khou zauc e tw thei, mi tuang lam khou heikumna hylou bam e. Mi kaguay khou ta aniu ruina zaucna compare swmei ganv khou, Jisu Khrista hei nchamlou dincloumei na ramh khe. Mei tiki taanv daihmei azuh ni kamei taanc lana bam bam khwan e. Kumna mi kaguay khou ruina aniu tabui how bo tw tiki, mi tuang tingmik nungc tei Jisu Khrista hei mpeyna kha tinmei tuang tingmik akhat sw bam khwan e. Now mi kaguay tei pa lana kathay kaimei ganv khou mi kumna kakhan patmei tuang nai e. Kamei nap sini tu dat nak mak bam bu ni twna kathay patmei tuang nai e. Lam thu ministry hei kumna tat guangmei tuang ganv khou, maansei nunc ruina demand gay guangmei ganv khou, Ravguangc tuang latkaeng king nimei, chu nimei ruina gayna bam bampui ganv khou, ramh thay makmei ai sinina nap hei tu nak makna taloumei ganv ariulou e. Now Jisu Khrista tuang pary ta aniu ruina zauc kei e tw thei, kamei rui tat tatmei bam khou maansei kangdai ruina katuang gaychamv tei chu nina lay ta bam khwan e. Kamei bam bampui bam khou naumei nunc tei phungc guang lana healing lana bam bam khwan e. Kumna Jisu Khrista ruina kakhang Ravguangc ruina tiiloumei hei tingkum kathumhna kapaek dawna de twna mi tuang lungc khou kapu rui tiiloumei tuang assignment kaguay tei kamei fulfill sw khang di the twna nuhmei kam gaychamv hei dinclou khang twna kamei kaganv asutna sini dinc bam kan tuang e twna ning patmei tuang nai e. Kumna mi nungc tei Jisu Khrista ruina louthuan khou ruina tingzin nganvna kamei dinc kei bam khwan the. Kumna ntaw kaziap nunc khou ntaw thu tingzin kei the kumna, meic nunc ni kaniw kai kai ta dat kan di tho. Aniu ni zeihlat hei kaanv pat di kho, kanak akhat thangc tei aniu ni kaanv pat di kho twna kaziap nunc khou sa bam khwan the. Now kaziap nunc rui mi tei sapui ganv khou mi kumna kakhat bam khou ni nuh e. Louthuan khou ruina Jisu Khrista hei ncham lana, gaychamv dinc lana, taanv daihmei azuh ta lana, nang lakna kei thena, ntaw thu thak zu zwna nthak ta kho twna khwang the twna ning bam kan tuang e. Kummei tiki kiu ramh mak ge, Jisu Khrista ruina zeihbuk, Galilee tuang zeihbuk tei kaanv patna kanak akhat thangc tei tat di kho twna samei hei zaeng thak tat khang sa tuang ramh mak ge. Kummei tiki Ravguangc ruina divinely appoint swloumei tuang assignment akhat nai tipui zaeng khou ruina mi thangc tei tat di kho twna samei tuang de. Mark chapter 5 khou aniu zauc kei de re tw thei, Gerasin twna kawmei tuang kaidai akhat nai bam khwan e. Mi tuang kaidai khou tei ravsic gutmeipu khat, ravsic mpeyna ruina kati hei rai riu lana, tizip makna, ryanra akhaengna bam bammeipu akhat nai bam khwan e. Kamei tei meic nunc ruina control sw khang twna chain banglou the. Kummei tiki ravsic tuang pumtan paan khou ruina mi tuang banglou bammei tuang chain kaguay ta ni kathang tap the. Maansei ganv khat na si kata control sw ngam mak khe. Karana kata sw zamh lana rai riuna bam bam khwan e. Meic nunc ding khou kamei tei lung mak khe. Ringhmei nunc bam bi bam khou ta kamei lung mak khe. Theihmei nunc ta mbeiloupui bam, cemetery khou kamei tei zingbangc kalaan thay makna, ryanrana, kauna bam bam khwan e. Maansei ruina kata ping the. Mipu ta tei kanlou khang Ravguangc ruina assignment akhat tiilou tipui zaeng khou ruina, Jisu Khrista hei kapu tuang assignment tei tina fulfill sw khang, taanc pat khang, kaziap nunc khou aniu thangc tei tat di kho, kanak akhat thangc tei zaihbuk hei kaanv pat di kho twna samei tuang e. Verse 36, leaving the crowd, they took with him in the boat. Kaziap nunc ruina Jisu Khrista ti hei hi khou lou gut lana kaniw dungc thauna tat thau the. Verse 37, and a great windstorm arose. Na kaniw tatna bam bammei tuang ganv khou tei puanzing daihmei akhat guang khwan the twna kumna sa e. Great twna samei tei mega twna sa e Greekmei tuang lat khou. Puanzing chumna kha aniu khou guang bammei tuang puanzing ta ram mak khe. Puanzing tatmei, puanzing daihmei akhat guang khwan e twna sa e. Guang khwan e twna samei tei Greekmei tuang lat khou ginomai twmei tuang latkaeng khou ruina han patmei tuang e. Mi kabak kiu thu, something that happened unexpectedly. Puanzing guang puni the twmei tuang ninglou makmei ganv khou, ninglou makmei tuang thiak khou, kading khou puanzing tatmei akhat heikumna guang khwan e. No sign, no warning. Nzaeng zaengna kha puan liuri rina liu rina puanzing tan khit tan khit khina guangmei ta ram mak ge. Kading a khou puanzing daihmei akhat hei guang lana kaniw rui tuang bammei tuang hi tei kanuk thau khwan e twna heikumna samei tuang e. And the waves were breaking into the boat, so that the boat was already filling. Kaniw rui tuang bammei tuang hi ti hei puanzing ruina kanuk thaumei ganv khou dui luat peyna ti thau lana dui hei kaniw tuang hi lungc khou tei gut kahouh the twna sa khwan e. Now, aniu ruina thaylou nimei akhat hei Jisu Khrista thei mi nungc tei lay tatna bam bammei kaziap nunc pang khou tei kha nimmei, kha nimmei tuang taanv hei kaniw tuang thau, kaniw tuang taanv swna, kaniw tuang lauruai swna taanc bammei nunc kasaek nai e. Mi tuang zeilat khou tei kaniw hei kha paan tu lana, kha nim lana lung bammei tuang the. Mi tuang zei lam tei kaniw details thay ngam the. Puanzing tabui ganv khou guang bo, puanzing tabui ganv khou guang mak bo twmei kaniw thay nthan thik thena thaymei nunc de. Mi nungc tei kaniw ruina tingpuk ta zauhpui ganv khou puanzing guang nimei tuang sign, puanzing guang nimei tuang lwn khatna sini howlou mak khwan the. Puanzing guangmei tuang kaganv ni ram mak bam khwan e. Kumna kaniw tatna bam bammei tuang ganv khou thay mak dakna puanzing tatmei akhat, kanak akhat thang rui ram mak ge. Greekmei tuang Bible khou study sw kaimei ganv khou kanak kaguay thang ruina puanzing hei puan sa karaimei kumna tina karai guang lana dui luat mathang mathang swna kumna tiipat lana kaniw tuang rungh ta kapiangmei tuang e. Kaniw tuang rungh khou tei, kaniw rui tuang bammei tuang hi khou tei dui mpeyna kha guat thau the. Verse 38. Kummei tiki Jisu Khrista ruina puanzing guangna bam bammei tuang rak khou tei kamei thu zip thei mang mangna zu zuna kamei zip bam khwan e. Mi ruina ditmei kaba thu Jisu Khrista hei 100% kamei Ravguangc de. Kummei tiki 100% kamei hei maansei swna lungc guang e twmei dit tuang e. Mi nungc tei lou thuan khou ruina kamei gaychamv dinc the, ministry taanv azuh taanc kai the. Kum kaimei ganv khou katuang pumc hei lak the. Kum tipui zaeng khou ruina puanzing guangna bam sini, kaniw tuang hi tei kanuk bam sini, kaniw tuang hi lungc khou dui azuh gutna bam sini, kamei thay makna zip bam khwan e. Mi rui ditmei thu kamei hei mpeyna kha mi nungc tei lak the, ryanra the twmei ditmei tuang e. And they woke him and said to him. Kumna kaziap nunc ruina than thau the. Jisu Khrista thu cho, kamei tabui kum bam ma cho, twna samei ganv khou, kaziap gaanvsaekc ruina, kamei ziap bam de, twna samei ganv khou, katan chiang thau tho, aniu thei ngam puni the, twna sa tina. Kaziap nunc rui kai lana, Jisu Khrista ta nchiang thau khwan e, twna. Teachers, do you not care that we are perishing? Oja le, aniu thei ngam puni the. Aniu tuang hi khou dui guatna bam bam the. Aniu rui nang tau tuangna tatna bam bammei tuang zeilat khou puanzing tatmei akhat guang lana, aniu tuang hi tei thui ra kan puni the. Kanuk ra puni the. Aniu thei ngam puni the. Nang khou kadanmei maek ngau cho, twna samei tuang e. And he awoke and rebuked the wind, and he said to the sea, "Peace, be still." Kamei rui thau lana, puanzing tei lu the, twna sa e. Now, lu the, rebuke sw the, twmei tuang latkaeng hei, Greekmei latkaeng khou zauc kaimei ganv khou, to verbally belittle the wind. Kalat sa ruina, puanzing nang kumhmei ta kano, twna kalat ruina, puanzing ta loukeina mphutmei tuang lat ta sa tuang e. Nang kumhmei puanzing na ruina, nang ta kano, twna mphutloumei ta sa tuang e. And he said to the sea, kumtangmei tang kamei ruina duipui khou tei sa the, "Peace, be still." Rim rim kai kan tho, twna sa tuang e. And the wind ceased, and there was a great calm, great calm. Kamei ruina rim rim kai kano, twna samei ganv khou, puanzing tei nthak kai kan the. Dui tei chung rim rim kai kan the. Mi tuang latkaeng tei great calm twna samei tei megalai twmei khou ruina hi patmei tuang e. Mi kaba kiu thu kadingna khou rim kai kamei ta samei tuang e. Puanzing hei zaeng zaeng kha kham kai tuang na mak ge. Jisu Khrista rui phutlou rap twmei ganv khou, hei di tan bammei puanzing tei kadingna khou kham rap tu kan e tw tuang the. Puanzing na rap mak ge, duiluat nganvna, mit mitna kumna, rau khit, rau khit, duiluat tei nthiam khit, nzaeng khit, nzaeng khit khitna kham kai kan e tw tuang rap mak ge. Kanuk bammei, kamuat bammei tuang duiluat kaguay ta kadingna khou rim kai kan e twmei ta samei tuang the. Verse 40, and he said to them, "Why are you so afraid?" Nangniw tabui swna hei di ping bam dina? Have you still no faith? Asei lou thuan khou ruina hei zu dinc kai kamei tei, meic nunc khou latgiam swna ai raclou kan e. Tiki nangniw khou thu mi tuang latgiam tei nra bak pat lana katuang meaning kaguay tei nangniw khou thu explain swlou kan e. Nangniw hu khou challenge rimei tuang taanv azuh talou kan e. Kum bam sini nangniw khou lwmmei maek bam di now cho? Nangniw ping bam di now cho? Twmei Jisu Khrista ruina sa tuang e. And they were filled with great fear, great fear, mega fear. Kaniw tei, kaniw lung khou pingmei tei mburan mburanna nai bam khwan e. And he said to one another, "Who then is this, that even the wind and the sea obeyed him?" Mipu hei thow lana cho? Puanzing rui nganvna, duipui rui nganvna, kalat piu bammei hei, kalat piu bammei twna samei lat hei, rihmei nunc khou, rihpi khat ruina latdanv tii patmei ganv khou, salou rapmei tuang latkaeng ta, piu rap twmei ta, taanc patmei ta sa tuang e. Kamei rui samei kahak tei, puanzing rui nganvna piu bammei hei, rim kai kano twna samei ganv khou, mit mina rap mak ge, mit ding khou tei rim kai kamei ta, kaziap nunc rui how lana, mi kumhmei hei how zat zat mak ge. Mipu hei thow lana cho? Twna kaziap nunc ruina sa bammei tuang e. Nang tuang panty khou thay mak dek dekna, ning makmei paeng thangc, nang rui kakhanlou makmei khou, puanzing, nthiammei tuang puanzing ariuna bam bam tu cho? Maybe nang tuang marriage khou, nang tuang kaikhunc khou, nang tuang financial, nang tuang syandui khou, nang tuang business khou, puanzing tatmei ariu bam tu cho? Nang tuang rungh tei kanuk baklou kani kumna, kanuk bammei tuang puanzing, ramei ta duiluat nang ariuna bam bam tu cho? Nang tuang pumc khou ryanra daihmei, leina azuh phungna, mi tei nang tuang puanzing swna, nang akhang lana, ai thei puni the twna, nang pingna bam bam tu cho? Mi nungc tei kaziap nunc ruina Jisu Khrista daeng khou guang lana, Kaipouc, aniu thei ngam puni the, twna guang sa kanmei kumna, Ravguangc arana ngam mak khe. Ata mi tuang puanzing khou titheilou rio, mi tuang duiluat khou ata tina lim keylou rio, ata kanlou o, twna kau o. Jisu Khrista ruina guang lana nang tuang puanzing tei khamlou puni e. Jisu Khrista ruina mi nung tei puanzing rimh rimh kan o, nang kumhmei puanzing twna lu kanmei kumna, nang tuang pumc khou nai bammei leina tei Jisu Khrista ruina lu puni e. Nang ta kanuk lana sw bammei tuang puanzing ta kamei ruina khamlou puni e. Kamei rui samei kahak mi nung tei puanzing rui nganvna, duiluat rui nganvna piu kanmei kumna, nang ta kanuk bammei tuang puanzing ta kamei ruina rimh rimh kan o twna saloumei ganv khou, nang tuang pumc khou sumei, nangmei, leina kazat azuh naina bam bammei kaguay ta nganvna rimh rimh kan puni e. Jisu Khrista thu kalai mak ge. Doulanei asei tingsaengzaeng kamei thu nchamh tan tan e, twna sa e. Aniu Khristianmei khat swna, aniu ta kanuk guangna bam bammei tuang puanzing ta aniu ping bam khang mak ge. Jisu Khrista ruina kaziap nunc khou sa kan e, nangniw bui swna ping bam tu cho? Matthew tuang gospel khou ta zaekmei ganv khou, lwmmei nthiammei thiu, nangniw bui swna hei di ping bam tu cho, twna sa khwan e. Nang tuang panty khou nthiammei ruina kanuk bam sini, puanzing kazat azuh ariu bam sini, nang lungning khou pingna panic swna kadutna bam bammei ta Ravguangc ruina khatna sini kahaw mak ge. Ravguangc rui kahaw mak ge. Jisu Khrista ruina mi nung tei puanzing tei lu kanmei kumna, nang ai ni puanzing ta lu ngam khang katuang authority, kakhou lwmloumei guayna khou kamei ruina tiilou e. Jisu zanc san pat lana, lwmmei tuang lungning khou rui san pat lana, latdanv tii patmei ganv khou, nang ta kanuk bammei tuang, nthiammei tuang puanzing guay ta rimh rimh kan puni e. Kum twna Bible khou sa tuang e, resist the devil and he will flee from you. Nthiammei ta akhang o, nuhlou rio, akhang o, resist sw o. Kummei thei kamei nang khou rui pak ta kan puni e, twna sa tuang de. Kalau ni salou khwan e, tiki tiningtow kaluailou dat ni e. Jisu Khrista ruina mi nung tei puanzing ta rebuke sw khwan e, lu khwan e, twna samei tuang latkaeng tei, Greekmei tuang latkaeng khou zauc kaimei ganv khou, verbally belittle the wind. Kalat ruina mi kumhmei puanzing launa nang kumhmei ruina ta kan o, twna alaymei ta sa tuang de. Nang ta kanuk bammei tuang thiammei tuang puanzing kaguay tei hei, Jisu Khrista khou lwm lana, kamei rui nang khou tiiloumei tuang ngam tei sin lana, kazanc tei sa lana, Seitaan nang kumhmei, leina nang kumhmei ta kan o, twna alay khang kage nai e. Kummei tiki nang tuang ningting khou rui, nang ramthay khou na, nang tuang ngammei khou na kha nganglouna, nthiammei tei nang athung khang, nthiammei rui nang ta swluai khang tiiguangmei tuang puanzing khou tei athungna akhangna bam khwan e tw thei, you are no match for the devil. Jisu kazauh mak tu Seitaan tuang pumtan ta, Seitaan rui tiiguangmei tuang puanzing khou ta nang akhang ngam mak ge. Jisu Khrista khou nang guang nina de. Jisu Khrista khou ruina nang ngamlou khang de. Seitaan tei alay gat khang lwmmei nsuan kei rio. Ravguangc nai e. Nang ta kanlou ngammei Ravguangc nai e. Mi nung tei Jisu Khrista ruina buisu twna hi khou zip zu zuna zip bam tuang. Kaniw tuang rung tei puanzing ruina thuipat thuiguatna bam sini, kaniw tuang hi khou tei dui azuh hei guat lana, kaniw tuang pheybaanv zuat ngam tim ngamna bam bam sini. Why? Tabui sw twna Jisu Khrista hei nung tei ping kadutmei tuang maek tuang, zip zu zu bam tuang. Kalam thu kamei thay e. Kapu rui kata nzian bam de. Kata mpatlou zat mak ge twmei kakhou lwmmei nai ti bi zaeng khou ruina, puanzing rak khou nganvna kamei zip zu zuna zip ngammei tuang e. Nang puanzing kazat kazat ariuna bam khwan sini, Ravguangc rui nang ta nzian e. Nang ta mpatlou mak ge. Nang ta kamei nduanglou tan tan bam de. Nang ta kadatlou bam de twmei nang lung kapwm rui lwm e tw e thei, nang lungning khou panic sw ni tuang mak ge. Pingmei kaganv kaganv khou maansei swna lungc ti bi zaeng khou rui guang bam nu de. Mi tuang pingmei rui nang ta overwhelm sw ni tuang mak ge. Nang ta kang swna nimzay ni tuang mak ge. Baihmei lat khou sana, pingmei bangc nang sw zat zat ni tuang rap mak ge. Nang overcome sw tan tan puni de twmei ta salou nimei tuang e. Jisu Khrista kaniw ruina Gerasin thang mi ravsic gutmeipu ti hei tiduaklou khang, tigaylou khang tatna bam bammei tuang journey tei hei Seitaan rui thaymei ganv khou mi tuang plan tei tiguang tang mak khang, sw kasi khang, sw kambang khang twna Seitaan ruina tiguangmei tuang puanzing de mi tei. Mi kum tipi zaeng khou rui Jisu Khrista rui thauna kamei rebuke swmei tuang de. Ravguangc ruina nang ta ramh bam akhat khou ramei thei taanv akhat taanc pat khang assignment akhat tiilou pi ganv khou Seitaan ruina mi tuang assignment tei taanc pat mak khang, swkham sw nam guang khang Seitaan ruina tiguangmei tuang puanzing hei nang tuang panty khou ariu rap rammei ganv nai puni e. Mi ganv khou tei Ravguangc ruina kauloumei bam khou, ndiuloupui bam khou nang tat bammei tuang de, lungc bammei tuang de tw e thei nang ping khang khat si mak ge. Ravguangc ruina kanlou tan tan puni de. Mi bam khou tei Ravguangc ruina nduanglou tan tanna bam bam puni de. Ziap nunc kumna puanzing tana how rio. Ziap nunc rui puanzing ta how khwan e tiki Jisu Khrista ruina mi tuang puanzing thei khou taanv sw bammei ravsic ta how khwan e. Kumna mi tuang ravsic ta tei Jisu ruina alay kanmei tuang e, mphut kanmei tuang e, athung kanmei tuang e. Nang tuang pumc khou sumei nai bammei tei doctor tuang reports, doctor nunc rui mi kumhmei leina nai the twna saloumei leina tana kha nang how rio. Mi tuang leina thei khou ravsic ruina nang tuang panty ta sw kasi khang tiguang bammei tuang kaguay ta how lana nang lu o. Ravguangc rui nang khang tiiloumei tuang purpose tei taanc pat mak khang, nang ta kauloumei tuang panty khou tei lungh mak khang, lungctow mak khang, Seitaan ruina nang ta swluai khang tiguangmei tuang puanzing kaguay ta nang how pat lana, mi kumhmei ravsic kaguay ta nang kumhmei nthiam kanmei, nsuan kanmei, azammei, saraamhmei ravsic nang ta kan o, gay makmei Seitaan nang ta kan o twna alay thay o twna salou nimei tuang the. Lwmna Jisu Khrista zanc nang sinpiu pumei ganv khou, kazanc khou nang latdanv ti pumei ganv khou, every demons trembled. Ravsic guay tei pingna kadut e. Mi zaeng khou ruina Khristianmei thiu, ping rio, Ravguangc nang khang nai e. Nang tuang puanzing ta kham ngammei Ravguangc nai e. Nang ta kamei nduanglouna bam e, mpatlou mak e. Kamei rui saloumei kum rapna, kamei thu taanmeipu de. Maansei kumna salou lana taanc pat ngam makna taanmeipu rap mak ge. He is not a man that he should lie. Kamei rui saloumei kum rapna kamei taanc pat puni de. Taanc patmei Ravguangc de. Kamei rui sa khwan e, nangniw ta tingsaengzaeng nduanglou tan tanna bam puni de twna nriaklou khwan e. Nang tuang panty khou tabui tuang puanzing ariu bam cho mei ai thay mak ge. Nang tuang financial khou ariu bam puni, nang tuang marriage, nang tuang relationship khou, nang tuang family khou, nang na le nang nei kak khou, nang ganv nang now kak khou, nang pui nang pu kak khou, nang tuang careers kak khou, nang tuang pumc khou, leina, cancer, kidneys tuang problem, heart tuang, BP tuang, tabui tabui tuang puanzing nang ariu bam nuh e. Ravguangc rui mi tuang puanzing kaguay tei khamlou ngam e. Ravguangc ta sei hei kau o twna katiulou nimei tuang the. Rav rui suaihiamlou kan diu. Amen.